Аӷацәа ирымпыҵахаланы иҟаз ақалақь Аҟәа ҵәаа-ҵәаауа иазыԥшын иара аԥацәа. Зхәыҷреи зыҩеидасреи зегьы ари ақалақь иадҳәалоу арԥарцәа гәымшәақәа шьаҿа-шьаҿала еихон Аҟәа ахақәиҭтәра амҩа ианыланы. Убарҭ ираԥхьагылан ҩыџьа аиҩызцәа, Арзамеҭи Зураби. Хамеигӡарала аӷа иҿагыланы рыҩн гәакьа, рықалақь Аҟәа ахақәиҭра иазықәԥон дара. Ирылыжжуаз аҿара амчқәа ҭынч иартәомызт. Ргәы рыхон ԥхьаҟа, ажәыларахь, аиааира агарахьы. Урҭ ирхыҵуан 21 шықәса. Қәрала иқәыԥшқәан зынӡа. Аха аибашьраҿ ихадоу ирыман агәаҭа, ирылан афырхаҵареи агәымшәареи. Арзамеҭ Ҭарбеи Зураб Агрбеи аиҩызара рыбжьалеит ишыхәыҷыз. Дара аҵара рҵон школк аҿ, еидтәалан класск аҿы. Ашкол анаҩсангьы реиҩызара есыҽны аҽарӷәӷәон. Рыԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, аҩыџьагьы хамеигӡарала аӷа хәымга иҿагылеит. Аибашьра ацәаҳәаҿы арҭ арԥарцәа иаадырԥшуан ухахьы иузаамго агәымшәара. Уи зегь дзырҟаҵоз рыԥсадгьыл агәыбылра акәызҭгьы акәхап. Арзик лассы-лассы ахәыҷқәа реиԥш иҳәалон: «Аҩныҟа, исҭахуп аҩныҟа» ҳәа. «Сықалақь, сыҩны, сгәара, уахь исыхоит сгәы». Абас илгәалалыршәоит Арзамеҭ иажәақәа иан Гәыли Кьычба. Зиуба ҳәа изышьҭаз Зураб Агрба аибашьра иалагаанӡа дахысхьан арратә маҵзура. Абџьар атәы бзианы издыруаз арԥыс аибашьраан агранатомиот инапы иадыркуеит. Уи акәхеит аибашьраан Зиуба иабџьар хада. Аибашьра зегьы знапы мҵасыцыз Зураб марттәи ажәылараан гәыҩбарак изцәырҵуеит. Иқалақь гәакьа Аҟәа, иҭаацәа зегьы аанханы иахьыҟаз аҳабла ҿыц ахь ицәыуадаҩхеит иабџьар архара. Ирҳәоит усҟан иара, сҭаацәа ахааназ исымбар ҟалоит ҳәа шиҿыҵҟьаз. Усҵәҟьа иагьыҟалоит. Иҩыза гәакьа Арзамеҭ аибашьра иалагаанӡа абџьар знапы иамкыцызт, ианаҭахха абџьар дазҟазан дҟалоит. Марттәи ажәылараан хацәнмырха деихон ԥхьаҟа, аха уаҩԥсылеи бџьарлеи еиҳаз аӷа ихы дзаҩымсит. Иҩыза гәакьа ицхырааразы еихаз Зурабгьы ахыц аҳәсаҳәа ихьӡоит. Аҩыџьагьы марттәи ажәылараҿы иҭахоит. Анышә еицамадахоит гәыблыла иззыҟаз, зхақәиҭра хықәкы хаданы ирымаз рықалақь гәакьа Аҟәа. Судьба их сложилась так, что им пришлось лежать друг с другом в сырой земле рядом. Это очень тяжело. Вот. Зюбу я знал немного больше, чем Арзика. Мы с ним и в казарме жили, и пили, и ели, смеялись. Отчаянный был парень, конечно, разговора нет. Зюба был гранатомётчиком, настоящий мужчина. Если бы мы все были бы похожими на этих людей, я их считаю святыми, потому что они ради своей родины, ради своей земли не пожалели отдать самое дорогое, что у них есть, свои жизни. Абас еиԥш иҟаз ажәақәа рзикит Арзамеҭи Зураби ирыцеибашьуаз рҩыза Даур Зыхәба. Мызқәак рышьҭахь Даургьы иҩызцәа рлахьынҵа илахьынҵахоит. Ари анҵамҭа ҟаҵан Арзамеҭи Зураби рҭахара мызқәак шагыз. 21 шықәса, ари қәроума? Даргьы рықәра ишаҵанакуаз еиԥш рхы мҩаԥыргон, алафи ахәмарреи бзиа ирбон. Абас ишыҟаз, илахҿыхыз гәымшәақәаны рҩызцәа ргәалашәараҿы иаанхеит. А гранату аккуратно, осторожно. Уи акымзарак ихьуам, ари акымзарак ихьуам. Золотой, золотой, ничего не случит, мой золотой, дорогой. Ой, а потом будете снимать, давайте сюда, дорогу давайте. Если он чиркинский, можно здесь его оставить. Да, сотрясение. Сотрясение. Пускай полежит 3 дня. У него голова болит, у него сотрясение. Там осколок может быть. Уабархә? Уабархә, убант аарга. Ибықәу ҭыԥ? Нижний, с этой стороны. Аҭыԥ, уахь ацҳа уқәсхьазма? Ара. Ус иудыруеи, уахь иқәсны иҟоума? Аҷкәынцәа убаны иқәсит. Аҩада акыр Аҟәа иалахьеит. Уи уахь дарбан, рцашьа бзиоуп. Ужәлара? Арганџьиа. Ухы шԥоубо, угәалазаара шԥаҟоу? Ничего, нормально. Всё, посмотрели. Ранили где? В каком месте? В Сухуме. Как себя чувствуешь? Улица Гречка. Нормально. Выздоравливайся, брат. Всё будет нормально. Так, и всех машин Значит, Шәышԥаҟоу, шәгәабзиара? Шьапқәа сыхәаӡом, уигьы. Ус шәабанӡанеи, ҳаҷкәынцәа абанӡаҟоу? Ну, абри, ну, абри 10 ҳаиасит. Ацха ҳаиасит туда дальше. А там начались минные поля, нас ҳзымцеит дальше. И очень сильно было там обстрел сильный, снайпера и пулемётчики ужасно били, у нас очень много было раненых. Мы стали их вытаскивать, и вот в итоге мы в эту сторону отошли. Назад отошли, да? Ну, как раненых было. А, ну да, вы, а мы остальные начали их ребята, вытаскивать. Ребята, которые впереди шли? А есть эти там ребята, эти сюда не пришли. Ну, а ибанӡанеихьеи? Уже к вокзалу идут. По разговорам уже, поскольку мы уже знаем, группа к вокзалу уже идут. Ну, нужна им подмога. Иначе я не знаю, что будет. Там ужасный такой обстрел, я не знаю, как мы ещё смогли раненых вытащить. Очень трудно. Нужна подмога. Да, он много потерял. Я только что сняла жгут с него, он очень много потерял. Ничего страшного. Вот так, ещё чуть-чуть. Ещё чуть-чуть повыше давай. Повыше, повыше. Ох, грязные, все грязные. И вот это скажи. Шԥаҟоу, шԥаҟоу? Сланзир. Сланзир. Уабархә, ҳашьа? Бархәа. Ҭыԥ угәалашәоу? Всё, ничего. Давай, работай. Абни Гаидари группа ҳаан ацҳа ҳара. Всё, слава Богу, целая у него. Осколочно, да, видно, она ведь касательно. Ацҳа шәыраанӡа. Аха ицеит уже. Всё, всё, пальцы выше, пальцы выше. Пальцы вверх поднимай. Где здесь кисть у него будет двигаться, живот у него плечо. Ну, плечо. Так, сделай так. Вот так, Ора, вот так сделай, вот раз вверх подними кисть. Аԥсуа аӡәы дадымхаргьы, аԥсуа иԥсы ҭаны Аԥсны ақырҭуа иԥыхьашәаран дыҟаӡам. Баша дгәыӷуан, баша игәы дыжьуан. Аиааира Аԥсны иамгар ҟалаӡом. Ҳаҷкәынцәа ԥсызаргьы зегь дроуп, убарҭ рхылҵ иҟоу, рҩызцәа иҟоу, рықәлацәа иҟоу, ҳара абацәа ҳаиркны ами, аԥҳәысгьы даагылаӡом, ҳаԥсны иҭаҳмырцәыр ада ԥсыхәа амамкәа абас ҳҭагылоуп, саашәыкәхшеит. Сыҷкәынцәа ирҭахеит сентиабр 2 рзыҳәан. Ихы ақәиҵеит иԥсадгьыл. Сара сеигәырӷьоит иара ихымҩаԥгашьа, сыхимырԥхашьаз, иуаажәлар рхимырԥхашьаз. Уи аамышьҭахьгьы иаб иавтомат аашьҭыхны дцеит аибашьра, аиааира, ахақәиҭра. Аԥсны ихаҭахыз днеины даҿагылеит. Уаагьы даҿагыланы ихынӡаилшоз. Иԥсҭазаарагьы далҵит, ибаҩгьы ҳмоуит. Сыҷкәын ибаҩ соут, аха раб ибаҩ ахьсмоуаз уигьы сгәы иахьмышьгәышьоит, аха иҟалааит аԥсҭазаара, аиааира ҟалааит адунеи аҿы, урҭгьы хышьҭоу иаҳбаратәы еиԥш, абас еиԥш, зегь ргәы иахәаша рбаратәы саргьы имԥсит сҳәо убас анцәа иҟаиҵа, срыҳәоит зегьы ажәлар иҭабуп. Абри сара снапала дсааӡеит, абри адгьыл дықәмыркьысӡакәа абас дҳааӡеит. Дырхьанҭыҵны дҳаман. Абри бџьарк шьҭыхны аӡәы ишьоит ҳәагьы жәаҩхаан ҳгәы иаанагаӡом. Иахьа анцәа сумыҳәо, анцәа дуӡӡа уҟазар, Аԥсны ихынӡанаӡааӡо, ашьакаҭәара нҵәеит, абарҭ аҷкәынцәа рҿы абра аҵыхәа нҵәеит аҳәаратәа, ҳара ҳаԥсыбаҩгьы ҳауа анцәа иҟаиҵаап. Абзиара шәымазааит зегьы, зегьы ишәцәалӡаз убрахь, убрахь дара иазымԥшӡааит, дара рыԥсадгьыл убас рҳәоит, аԥсадгьыл азы ҳаиҭахаз убарҭ зегьы раҳа ицқьоу роуп рҳәоит. Аибашьрахь хҩык лԥацәа наскьалгеит Лыхны ақыҭа инхо Рита Дбар. Иԥсы ҭаны дылзынхеит лԥа еиҳабы Иура. Лара ахааназы лгәы иаанагомызт ари аҩыза амч лылоуп ҳәа. Иахьагьы илыздырам илылзыршаз, лыҷкәын Гәыли марттәи ажәылараан данҭаха анаҩс, агәышьҭыхга ажәа аҳәара. Арҭ амшқәа рзы аԥсуа телехәаԥшрала данықәгылоз, лыҷкәын иԥсыбаҩ аӷа инапаҿы иҟан. Аԥсны, Аҟәа, ҳара изаҳтәу ҳара иаадыруеит, ҳара иаадыруеит. Ҳаҷкәынцәа аиааира азоуп изҭаха. Ҳаԥсны иаагоит ҳәа акәын изҿыз, аха инармуит ҽныхгьы уа иҟазааит. Ҳара ҳаиҿагылар ҟалаӡом, ҳара ҳаԥсны ҳара иаҳтәуп. Дара ирҭаху уи ауп, уи дара иргарцы ҳаԥсцәа ҳарҭаӡом, усоуп изҿу дара. Аха уи аҩыза ҳара иҟаҳамҵароуп, ҳаԥсцәа уа иҟазааит, нас уа иҟазааит, мышкызны иҳаур ибзиоуп, рыԥсоуп иаҳҭаху, рыԥсыбаҩуп иаҳҭаху ҳара, мышкы ҳара аиааира аагар ҳаԥсыбаҩ ҳара ҳаман ҳауан. Ус исаҳашаз исирҳәома сыздыруам. Абанҭ анааи, убри исҳәеит сара, иҟазааит, ҳадгьыл аҟноуп иахьыҟоу сҳәеит, ҳадгьыл мышкы-мышкы аҵыхәан иаабап, ҳадгьыл аҟны иҟазааит ҳаҷкәынцәа сҳәеит. Нас дара ирымгаӡеит, анцәа, даргьы ҳанцәа сикәыхшаа ргәаԥхара рмоуа уажәы уи ҟала сыздырам, рыԥсцәа дара ртәқәа абжьаҳара амашьына иарҭеит, убас ак ҳахьыр ҳәа сшәон, ҳамашьынагьы арымҭеит, егьигьы арымҭеит, рыбаҩқәа ҳамоуп. Аиааира исаагоз здыруан. Аԥсны ҳара иаҳтәхоит, ҳара иаҳтәхоит, ҳара, ашәара сымаӡамызт, абри сгәы, убри санаҳәон убас, абри аиааира ҳара иаагоит ҳәа. Аиааира ашьҭахь еилкаахеит марттәи ажәылараан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа анышә иахьамадоу. Даҽазныкгьы афырхаҵара аадырԥшыр акәхеит анацәа. Шамахамзар, абацәеи аишьцәеи ирылымшеит арҭ аамҭа еицанакыз аԥсыбаҩқәа рылԥшаара. Рита лыҷкәын дылдырит лнапала изаалхәахьаз ацәамаҭәала. Сара дызлазҳәаз убриоуп, рыхҩык еиԥшны маикақәак рзаасхәеит, ҵаҟатәи маҭәақәа. Иара шкәакәаӡамкәа цветношьа иҟан, абас маикақәак аасхәеит. Амни ала дыздырт ани сыҷкәын асабга. Убра дара еилаҳәаны, Гина ҳәа шьоукы-шьоукы еилаҳәан, уи Аланиа роума полностью деилаҳәан, иваенный маҭәақәа ишьын, дыҷкәынӡа анышә дамадан. Ари сыстәы аҭабга уи зынӡаскгьы ианцәалхашгьы дыҟаӡамызт, аха ахҭысҟатәи трусики ишьын, нас абри маика ишьын. Иара ида уаҳа аӡәгьы ус дыҟаӡамызт, егьырҭ зегьы еилаҳәан, иҷкәын еиҳабы иаби иареи ицеит. Иахьнеиз, нас, аҽны ирымбаӡеит, аԥсцәа рымбаӡеит, сыҷкәын дырымбаӡеит, егьырҭ изрымбоз зегьы уа иҟан, аха ари сыстәы дырымбаӡеит. Ашьҭахь ари иаб ус иҳәеит, уажәы второй азыҳәан ианцоз, иаб ус иҳәеит, са сцаӡом, иҳәеит, сгәы иауӡом, иҳәеит, бҭахызаргьы бца бара, иҳәан, сцеит сара. Сахьнеиз, уа ҳахьнеиз, нас уа аԥсцәа рацәаӡаны иҵхны иҟан, каамеҭ аҷкәынцәа, аӡӷабцәа ихьыӡхьа иҟан. Сызрылаԥшуаз рыгәҭа снахь сцо, арахь сцо, анахь сцо, арахь сцо, срылаԥшуа сызнеиуаз, уаагьы дыҟаӡамызт иара. Нас, мам, баала, иҳәеит, нахьхьи ихыҵырхәа ҳцап, иҳәан, хәыҷык инаскьаганы убра ихыҵырхәоз ҳцеит. Ҳахьнеиз ари амыжда игәыгьы хәыҷык деилахон, агәаанкыларақәа иман, егьин, иара уа дҭагыланы, акрант уа иҭагылан, амни акрант ала аԥсцәа ҵырхон. Нас ани исицәшәон, ас ҟаҵаны сихәаԥшуаз, егьи ус, мам, са иара дысцәшәон, сара иара сицәшәошәа ус ҳаҟан. Сызԥшуаз иара дибеит аҷкәын. Мам, мам, иҳәеит, аа, иҳәан, иара дкаҳаит, Иура дкаҳаит, иашьа даниба. Афырҳәа адгьыл ахь днамышьҭӡакәа дҩышьҭкәыцәааны, наҟ-ҩада дыхнагеит. Нас саԥхьа диргеит. Диит Гулик, диит, аха ас Гулик, уан аԥсаатә уҟоума, уан уара узыдкәырбанхьаат, сҳәеит, ара уҟоуп, удгьыл аҟны уҟоуп, џьаргьы уҟаӡам, абааԥс, сҳәеит, ара уҟоуп, сҳәан. Снышьҭалан, егьи дааит, егьи ҳазегьы ҳаицны абольница аԥхьа иахьышьҭарҵоз ҳцеит. Ҳахьнеиз, дара рызегьы уа убас ҳҿалахны иҟақәаз аҷкәынцәа рызегьы, Канти иоума, Рома иоума, Гьашьхарҵава, рызегьы џьарак иҟан. Рызегьы ааҵырхит. Нас ркәыпақәа рызегьы, ркәыпақәа ааҟаҵаны иҳаманы ҳааит. Бжь-кәыпак аагеит, Лахаа рыҷкәынцәагьы ԥыҭҩык ыҟан. Арҭ хҩык ауааԥсыра, хҩык, ԥшьҩык ауааԥсыра ҳаман. Ҳаманы ҳааит. Гәыли Дбар данҭахоз ихыҵуан 28 шықәса. Иашьеиҵбы Рауль дҭахеит июн мзазы, ихыҵуан 24 шықәса. Марттәи ажәылараан иҭахаз анацәа рлахьынҵа рыциҩылшеит Афон ҿыц инхо Динара Аҩӡба. Лыҷкәын Руслан ихыҵуан 25 шықәса, иара дабиԥазаҵәын. Ан илыздырамызт лыҷкәын марттәи ажәылара дшалахәыз. Иара дыхәны Аҟәа дшалахазгьы, мчыбжьык игәаӷьны ирызҳәомызт. Ауха аҩны скажьуп, гәыр-гәыр-гәыр ҳәа абра абжьы каамеҭ гон. Аха ауха шаанӡа зегь ахәцәа аарго акаамеҭ аҟны шасааит. Ҳгәыла ҷкәынак ус иҳәеит, нас Аҟәатәи ҷкәынакгьы дизаангылт, Анхәатәи иараха. Дхәымз, ҽакымз, Ԥачалиа. Ԥачалиа ҷкәынак дизаангылт. Иара ишьапы акы абра абас ихәит рҳәеит, акы абас ирхәит рҳәеит. Даашьҭҳхын, арахь дааҳго ҳҟамлт, иамут рҳәеит. Аподвал аҿы дҳаман ҳанхоз. Ани Аԥачалиа ҷкәын Аҟәатәи, сара уаха даадәылганы џьа дызгоит. Диздәылгогьы уаԥахьатәи Аҟәа акәу џьышьатәи. Март 15 инаркны ауха иҳаҳауеишь ҳәа ҳӡырҩуан. Ицон, иаауан аҷкәынцәа, ҳразҵаауан, аӷами, ихыбра жәбами иҟоу анахь, ари анша 16 рзын. Март иаақәаз ҟалеит, изымаақәаз ҟалеит, џьоукы дхәуп рҳәеит, џьоукы дшьуп рҳәеит, џьоукы имыхьӡеит, аӷами, уа ихыҟоу ҳахдыруеит рҳәеит, абас ҳаилан, ҳаилауаҭыруа. Ҳаб игәараҭа ҳазқәгәыӷуазеи ари? Сгәы иахәом. Ҳазқәгәыӷуаз иара иакәын. Дышҳҭыҵыз сара издыруан, изымдырқәоз рацәан, имаҳә Сангәылиа Миша ҳдауп, убри идыруан, са издыруан дышҭахаҵәҟьаз. Уахынланы ателехәаԥшрала идәықәырҵон дара қырҭ бызшәала. Убра сара саԥхьеит Авиӡба Руслан Иасон-иԥа ҳәа, қырҭшәала ианын. Руслан иҩыза гәакьа Малхаз Ԥачлиа иара ицын ари ажәылараан. Руслан ахәра ӷәӷәа иауз иахҟьаны шьҭахьҟа дзымгьежьит. Малхаз иӡбеит, дахьиз дахьааӡаз Аҟәа иҩыза еиқәырхара илшап ҳәа. Дара рҽырҵәахит ерманык иҩнаҿы, мчыбжьык уа иҟан. ерманык бжьымш иҵәахны иман. Ашьҭахь ачадарала ҳаауа ҳаиҭалан, мҩахәасҭак ыҟан ишнеиуаз, хәҩык ақырҭцәа аарыкәшан, ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр-ҟәыр ҳәа иргәыдырҵо, иргәыдырҵуа, анҭ ацкы рзааргон, арҭ ирызназгодаз ирымаз нынҵәа рҩыџьагьы рыҽԥыржәеит, аԥачулиа ҷкәын ԥҳәыс димамызт ҽакымызт, инапқәа рыҩбагь хҵәоуп, ари са стәы изнапык хҵәа. Убра рҽыршьт, дара рхала рҽыршьт. Динара Аҩӡба аибашьра ашьҭахь лыҷкәын иԥсыбаҩ дашьҭалеит. Мышкы-ҩымш рыҩныҵҟала илылымшеит иԥшаара, аха ан лгәы калыжьуамызт. Зыҟынтәы сара схала сымацара заҟа сцаз бдыруама? Абна сҩеит аԥсцәа хжыз, аԥсцәа жук рыздыруама? Унан, абра дыҟоуп, абри сыҷкәынгьы абра джума, абра ижуп ҳажәызеи? Уа шьоукгьы ҭыганы иаргеит, еимаажәқәак ҭажьуп, шьыԥшьышь аманы. Аха усҟан уа дыҟоуп ҳаздыруам, ашьҭахь последний еиҳабык иҿы ҳцеит, зусҭоу сыздыруам, ҳахьнеиз ус иҳәеит, шәыԥсцәа, иҳәеит, ҳара шәнапы иаҳаркӡом, иҳәеит, ҳара иааҳгоит, иҳәеит, шәара шәхәыҷқәа дырны иалшәхуазар, рҳәеит. Нас ҳҩеит, ҳаниҩеи, дааргеит, аносилка дынҵаны сыхәыҷы дҳәындазӡа дааган саԥхьа даакарыжьит, иара уа сзымԥсыз здыруам. Аԥсы, камеҭ саҭахызаап уи умԥсуа. Аха иҟасҵои, счҳаит уи аҟара. Нас рызегь ҳҭынхацәа зегь ыҟан. Урҭ ргәы ԥҵәаны ицеит. Сымацара сааидхеит. Уан, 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 сҳәоит, мрак ҳашуп, аха хәыхәмаҵәы, аха дудырратәы дыҟан. Убас дҩышьҭхны акәыпа дынҭарҵ, ихәыхәа гәараҳәа иламыҩрны икаҳан, абас иааидҳәҳәылан, акәыпа сынҭарҵааит, акәыпа аҟны инҭасҵеит. Абас убра сызқәшәақәаз. Руслан хҩык аиҳәшьцәа драшьазаҵәын. Аибашьра ианалагаз ашықәсан иара Урыстәыла иҵара хыркәшаны дааит. Ирацәан гәҭакыс имаз. Азаҵәқәа зны хәыҷык шәҽаанышәкыл, иамуӡан, зегьы абри аҩыза абааԥсы ҳанҭагыла, зегь цон, аха нас хәыҷык зны шәааԥшыгьы рҳәеит, аха убас ҳаиҳәеит, азаҵә ҳәа нас аӡәык-ҩыџьак роуп уажәы Аԥсны аҷкәынцәа, анацәа ирымоуп, 10-ҩык ала иҟоума, урҭ зегь-зегь аангылар, ара шәа шәахьтәоу дара аауеит, ҳала ишубо ҳхәыҷқәа ршьо, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауеит, мцашьас иҳамоу ҳәа абас иҳәон рыцҳа иара, иаша азыҳәан, убас дцеит, марттәи ажәылара урҭ, егьырҭ ажәыларақәа акы еиԥшым. Арҭ аҭаацәарақәа еидызкыло даҽа хҭыскгьы ыҟоуп. Руслан Аҩӡба иҭынхеит аԥеи аԥҳаи. Урҭ ран Замира Гочуа аҩнаҭа ныжьны џьаргьы дымцеит. Аӡӷаб дыҟоуп, аӡӷаб сынтәа первый курс дтәоуп, абри игылоу лоуп. Егьи 10-й класс дтәоуп аҷкәын. Лара, рыцҳа рхәыҷқәа ҩыџьа хыԥшьҩык змазгьы ранхәцәа инрыдыԥсаланы ахаҵа ицеит бара. Лара дымцеит, ҽакит рыцҳа. Дааины дсыдыԥсаланы абра ҳаидтәалоуп. Лхәыҷқәа лааӡеит, шьҭа иуаауп. Саргьы сылбоит. Гәыли Дбар данҭаха анаҩс еилкаахеит Урыстәыла ҭаацәа шимаз, иара диҭынхеит аԥҳа Вика. Ҳара иҳаздырӡомызт аурыс ԥҳәыс диман. Имшәа дыбзиан, умакала дыбзиан, рыцҳа хәыҷы дҳамоуп. Аҩыза ҷкәын Мқәаб Ҭарик ҳәа дыҟан, иҩыза гәакьа иакәын, Рита иҳәаны сҳәеит, абри Гәылик аԥҳәыс димоуп, иҳәеит. Уара иуҳәо закәи, уара ԥҳәыс димазар, сҳәеит. Даагап, абаабжьы илшан шәҟалозар даажәга уара, сҳәеит. Даагоит, иҳәеит. Ицан Шәачатәи лара, Шәача дцан даалгеит, дааргеит, данаарга, агәар днаԥшы-ааԥшит, рыцҳа лара Гәылик дылбо џьышьан дыжьын дааргеит. Акгьы Гәылик акгьы лҳәеит, аха днаԥшы-ааԥшит, аха Гәылик дабаҟаз, дааӡамызт. Нас лара лшәылтәымкәа дыҟан, ԥшьымз лхыҵын, илыхьшьыцыга. Дымшәа дыбзианы, макала дыԥсыуамзар дурысуп ҳәа уҳәо дыҟамызт, акалашәа дыҟан. Нас хымш, ԥшьымш, егьимш, бжьык зҳәаз еиԥш дҳаман аҩны, нас лара дцеит аҩныҟа. Даауан, дцон, аӡӷаб диит, 52 днаҟаҳҵоз убасҟан лара диит ахәыҷы. Ари сыҷкәын еиҳабы апатреҭқәа ҭыхны Шәачантә иааигон. Агәара данаарныҵ нахысгьы игәы иҟәыжәны аҵәуара далагеит. Дида, Гәылик, Иура иухьи уара, иуԥшьои, узырҵәуои, сҳәан. Мама, Гәылик аԥҳа диоут, иҳәеит. Гәылик иԥҳа ихы аахҵәаны илхагылоуп. Ааи, уи илхагылоуп, избан акәзар, уи хәҷык Гәылик сааиԥш иҟазшьоума, илацәашьоума, зегьы рзыҳәан убас аӡӷаб дҳамоуп, убри иаб лаб диеиԥшуп. Анацәа ргәы шьҭызхуа хҭысуп Аԥсны иаиуз ахьыԥшымра азхаҵара. Иара ари амш аҽны, нанҳәа мза 26 рзы, Дбараа рҭаацәараҿы диит аҵеи. Есышықәса март 15 Закан Амаршьан иҭаацәараҿы лахьеиқәҵароуп, аха зныкгьы аҩнаҭаҿы аӡәгьы агәыҩбара изцәырнамгеит рашьа раб Закан аибашьрахь дызцаз, ҽыԥныҳәаҵас ирымҳәац дызцеи ҳәа ажәа. Иахьа уажәраанӡа иашьеи иаҳәшьцәеи рашьа ихабар шырзымдыруагьы, иара изку ажәабжь иазыԥшуп есымша. Агәыӷрагьы иҿымцәаауа амца еиԥш ргәаҵаҿы иҭаҵәахны ирымоуп. Закан Амаршьани Гәында Лакрбеи игәаԥхеибашьаны аҭаацәара аԥырҵоит. Усҟан Закан 27 шықәса ракәын ихыҵуаз, аус иуан Аԥснытәи ауниверситет аекономикатә факультет ахада ихаҭыԥуаҩс. Даныхәыҷыз инаркны хәҩык ахәыҷқәа дҳалукаартә дыҟан, мыцхәы иажәа хаан, аиҳабацәа ираиҳәаша идыруан, аиҵбы дизааигәан, длахҿыхын, илақәа ҭыџьџьаауа акәын дшыҟаз, рҳәоит Закан иҩызцәеи иҭаацәеи. Хҩык еиҳәшьцәа, ҩыџьа еишьцәа ҳаҟан. Аха иара иҟазшьа иҟәымшәышәшьа зынӡа даҽакала иаан. Иареи сареи убри аара ҳаизааигәан, иахьа игәы иахәоз, иамыхәоз, убырҭ ажәабжьқәа зегьы аҷҷаҳәа дудтәалан иуеиҳәон. Саргьы иахьынӡасылшоз са стәала сиабжьон. Аԥсҭазаара аан раԥхьа аҵара данҭалоз хәыҷык аџьабаақәа ибеит, аха нас данҭала аӡәгьы димырԥхашьаӡеит. Абри аҵара азыҳәан ҽазкны иман, акласс ахьынтәи дааима акы длацҳаит, ашәҟәы дадтәалан. Аибашьраан абри ишәгәалашәоит, усҟан Ринат егьи еиҿаҳкаауаз абаталион аҿы иара даннеи, Закан. Усҟан иаразнак иҳаӡбеит, нас, командирс баталион, избанзар, иара дзакәыз ҳамдыруаз, аҷкәынцәа цәгьала бзиа дырбон иротаҿы. Игәы убыс, игәы дуун, ишырҳәо исыздырам, ас, ну, даара дуаҩ бзиан. Дыччо, дҿаԥха-ҿаччо, дануԥыло, дануацәа, амала амыцхәгьы иҳәаӡомызт иара, ахаан амыцхә дцәажәаӡомызт. Ус дахьуацәажәоз, абас дҭынчӡа, дԥышәырччо акәын дышуацәажәоз. Ихшыҩгьы бзиан, игәгьы дуун, даара дуаҩ бзиан. Насгьы апатриотизм ҳәа иаҳҳәо, апатриотизм цәгьала илан апатриотизм. Нас Закан Амаршьан аибашьра ианалагоз Урыстәыла аҵарахьы дыҟан. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Иҩызцәа дрывагыланы Гәымсҭатәи афронт аҿы деибашьуан. Ԥхынтә ахәрақәа иоухьан. Ианартәи ажәыларааны, убасҟаны ҳаргьы дҵак ҳаман, убри амҩаду ҳанылан ҳалбаар акәын уахынла, аха ажәылара аиҿкаара цәгьахеит, иара ҳа ҳахьыҟазгьы рбозшәа, аттаҳәа аснариадқәа ахькаҳауаз ҳа ҳахьыҟаз акәын, акы убри аснариад, в общем, ацаҟьаҿы абас ҳахькыдиалаз, убра ишьҭахьҵәҟьа икаҳаит. Уи аамышьҭахь, в общем, позвоночник поврежден, в общем, акыраамҭа абольницаҿ дышьҭан, хымз, ԥшьымз. Аха убрагьы дҭыҵны дааны ҳаибон, ҳазҿыз гәеиҭон, иара дыҟам ҳәа арота ишыҟац иаанхеит, ҳаҭыр иқәырҵон, ибара инеиуан, иара мыцхәы аҷкәынцәагьы ишьҭан, дрыԥшаауан, дахьыҟазаалакгьы иазҵаауан иҟалари ҳәа, абас ҳшыҟаз марттәи ажәыларааны дааит. Еиҭа иара, ахәышәтәцәа ишырҳәоз ала, иара азин имаӡамызт аибашьра дҳацзартә, егьит, ихәра мӷьаӡацызт, аха ус акәымкәа, зегь дароуп, ҳа ҳаицызароуп, иҳәан, дҳацҵеит. 15 минуҭ шагыз аказын, 15-16 рзыҳәан аӡы ҳарны ҳцеит. Аӡы ҳаныруазгьы, азикаҳа иоуп ари, спецодежда. Ҳбааӡаргьы ҳҭахӡамызт, иҳашәҵаны ҳахьцоз, уигьы ҳԥырхагахеит, аӡы, уи ҳмыхәеит, аӡы ҭалеит, аӡы нҭала, ихьанҭахеит аӡырра. Иаҳагьы ҳԥырхагахан, аӡаҿы ҳшәыхуа ҳалагеит. Изхысҳәаауа убри, убысҟан Закан ибӷа хәымзи, ибӷа инархьит убысҟан. Арахь аӡы ҳаныруаз ҳаихсуан азыҳәан, ҳабӷа анылаҳарҟәлак аӡы ҭалон, ҳхы анылаҳарҟәлак хәыҷык. Аӡы нҭала, ибӷа инархьит дангылоз. Ус ишыҟазаалакгьы, абри уажәраанӡа Рено зыӡбахә иҳәоз, абри асаркьа ахькнаҳау, Зелёный дом ҳәа иахьашьҭоу, аерманцәа рыҩны аҟны, убраҵәҟьа иҭацәын убри аҩны, убранӡа ҳааит ауха. Ауха убра ҳаан, акоманда ҳауаанӡа убра ҳнеин ҳтәар акәын, убраҵәҟьа ауха иҳаршеит. Аӡәгьы агәкажьра имаӡамызт, Закан иахьынӡаилшоз, командир ҳасабла, аҷкәынцәа аус рыдиулон. Иахьынӡаилшоз. Аҭагылашьа даара ицәгьахеит уаҵәҟьа, адырҩаҽны, адырхаҽны. Ԥшьымш уа ҳаан, ахәымш раан, амза 20 рзын арахь аҭыҵра ҳақәшәаран ҳаан. Амза 19 рзын, уажәраанӡа иҳәон, амҩа зеиԥшроу гәаҳҭап ҳҳәан, бжьҩык раҟара ҳаицны ҳцеит. Ҳцеит, аха амҩа ҭацәызшәа ҳбеит, избан акәзар, ҳа ҳарбозаарын, егьи ҳакәшахьан ҳаннеи. Ҳандәықәла, нас уаҵәҟьа иаҳԥылеит. Убри аиҿахысра аныҟала, аибашьра ҟалеит уаҵәҟьа, нас абра ҳгьежьны ҳанаауаз, аӡахықә аҿы, Гәымсҭа ахықә аҿы, уа деиҭархәит иара. Уа инапы хәын. Ижәҩахыр рхәит, убысҟан уаҳа илымшо дҟалеит Закан. Нас аҷкәынцәа иахьа иаараны иҟан, аха изымааӡеит, абра иҵагыланы ицоз дышьҭыхны дрыманы ицеит. Убра аӡахықә аҟынӡа ҳаннеи, убра аӷәқәа ахьԥрыҟоз усҟан, аҩнаҿы. Убранӡа ҳнеит, уаҳа ацара илымшеит. Нас ус ишыҟаз уа ҳаибашьит, зыԥсы ҭаны иаанхаз аӡы рҽарҭан, аӡы ирит, измырыз дахьцаз ҳәа акгьы ҳамбаӡеит. Аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, еицыз ԥшьҩык, убысҟан Закан ицыз иҵегь аҷкәынцәа ҳара ҳгәыԥ аҟынтә иаанхаз, Лагәлаа ҷкәынак дыҟан, Гәыбаз дыҟан, Закан дыҟан, егьи ижәла схашҭит, дасу казакын ҳәа соуп. Убри ҷкәынак дыҟан, убырҭ зегьы аӡы измырӡеит. Аӡы ирны, аӡы иҭалан, аӡы иагама, аӡы иҭамлама, атәы ҳагь ҳаздырӡом. Аӡы ҳаныр ашьҭахьгьы ҳара ҳхынҳәит. Ихынҳәыз ԥыҭҩык ҳрышьҭан аҷкәынцәа зыԥсы еиқәханы иҟаз, иаҳзаагозар, даҳбозар ҳәа. Аӡәгьы дҳамбаӡеит. 1993 шықәса март 15-16 рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы ижәылаз аибашьцәа рахьтә 200-ҩык инареиҳаны рышьҭахьҟа изыхнымҳәит. Урҭ рахьтә аӡәырҩы хабарда ибжьаӡны иҟоуп иахьагьы. Закан Амаршьан хабарда дыбжьаӡижьҭеи 17 шықәса ҵуеит, аха иахьа уажәраанӡагьы аибашьҩы иҭаацәа агәыӷра рымоуп рашьа, раб ихабар еилыркаап ҳәа. Закан данқәыԥшыз инаркны дыздыруаз зегьы еицҿакны иазгәарҭон иԥсадгьыли аԥсуа жәлар рзы аиаша дшашьҭаз. Иара Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ихымԥадатәиу, ҭоурыхла ииашоу усны ишиԥхьаӡоз. Закан еснагь дырҿагылан аибашьраан зыԥсадгьыл зыԥсахыз ижәлантәқәа. Уи игәаанагара иҳәахьан марттәи ажәылара мышқәак шагыз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳаԥсадгьыл алахьынҵа анырыӡбо, ақырҭуа ифашисттә режим Аԥсны ишьақәирӷәӷәарц аниҭаху аамҭаз, аӡә игәы иаанагар ҟалоит Маршьанаа шәаха ҳамоума ҳәа, аха сгәы иҵхо сымҳәар сзычҳауам. Сыззааирц исҭаху Лорики Мушьни Маршьанаа агрессор ителехәаԥшрала иҟарҵаз ааԥхьарақәа роуп. Изусҭцәада арҭ ауаа? Ажәа шәасмыршьыкәа иааркьаҿны иуҳәозар, змилаҭ зҭиуа хаҿқәоуп. Арҭ ауаа ахаангьы рмилаҭ ргәы иҵхо азҵаарақәа згәаҿы иаазымгацуа ауп. Ҳмилаҭ зҿу ахаангьы еилыркаарц иҟаӡам, еилыркаауазаргьы ирзеилымкаауашәа ҟарҵоит. Есымша сшьабжьон, аибашьра ҟалар, ушьҭахь ахьамзаацәом рыԥхашьара ҳәа. Иара иааиҵазгьы убриоуп. Сара схала сааныжьит, иара иԥсы нхақәиҵеит. Иб иҳамазар ҳҭахын, аха ари ихала иакәӡам, зегьы ирхьыз ауп. Аибашьра ианалага Закан иҷкәын хәыҷы Саид хышықәса ихыҵуан. Закан хабарда даныбжьаӡыз фымз рышьҭахь диуеит иԥҳа Сариа. Иахьа Саид Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет аҿы аҵара иҵоит. Иаб иеиԥш аҳасабра бзиа ибоит. Сариа 10-тәи акласс аҿы дтәоуп. Ҳаиҿцәажәараан Саид иҳәоит, сара саб дысгәалашәаӡом, аха дыздыруаз зегьы иҟазшьа ҷыдарақәа, илаз апатриотизм уҳәа ихьӡ ҭыганы ианырҳәалак, уи сара сзы еиӷьу ыҟам, даараӡа сизыгәдууп ҳәа. Сара, ну, данҭахаз, аибашьра аамҭақәа аныҟаз, иара данҭахаз, сара хышықәса роуп исхыҵуаз, иара убас изкны ҳара ҳшеицыз, убри азыҳәан акгьы сгәалашәаӡом. Аха исҳәарц исҭаху убри, иара ауниверситет аҿы аус шиуаз, убри ашьҭахьгьы уа ихьӡ аанхеит. Даара сгәы иахәоит абри, уара Закан иҷкәын уоума ҳәа ансыдгыло, ну, убри изкны еиуеиԥшым ажәабжьқәа анеиҭарҳәо, даара сгәы иахәоит, иара, ну, убри Закан иҷкәын уоуп ҳәа, ну, даараӡа сгәы иахәоит абри абас анырҳәо. Март 15-16 Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа ирынхалоит ажәлар зегьы рзы хашҭра зқәым ихьанҭоу мышқәаны. Ари ажәылараҿы иҭахази хабарда ибжьаӡызи рҭаацәа иахьа уажәраанӡагьы рылаӷырӡқәа рзынкылом. Аха иагьа ус иҟазаргьы, рхәыҷқәа, рашьцәа, рабацәа, аԥсуа фырхацәа ирылаҽхәартә, ирзыгәдухартә иҟоуп. Хаҭалатәи аӡәы игәымшәара иааизакны зегьы рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара иабзоураны, иахьа Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи змоу ҳәынҭқарроуп. Папа у нас очень был строгий. Мы всегда его боялись, но при всей его строгости он всегда был жизнерадостный, всегда улыбался. Я пользовалась этим. А он меня очень любил и называл меня Хляхлю. И когда он меня ругал, у меня вот эта губа опускалась вот так вот куда-то, вот сюда. И он не выдерживал, начинал смеяться. Я уже это знала даже в детстве, в раннем возрасте уже даже знала и пользовалась этим. И не получалось у него ругать меня. Я очень непослушным ребенком была в детстве. Очень. По всем соседям, к кому я только не ходила, всем всегда вред наносила. То диван где-нибудь порежу, то еще что-то сделаю. Мама мне всегда говорила: «Вот папа приедет, говорит, я ему расскажу». Она говорит, она надеялась на отца, что он меня всегда будет ругать. Нет, мама не умела ругать, не получалось у нее. Просто физически не получалось. «Оставь детей», всегда говорила. Отца взгляд хватал, бровь поднималась, и все. Ему не надо было вообще что-то объяснять или говорить. Молча все происходило. Она меня на год старше была, и мы вообще с ней не ладили. Она даже, я помню, она такая была послушная. Вообще два противоположных человека было, небо и земля. Моя сестра боялась даже слово повышенное матери, как бы сказать матери или кому-либо просто. Всегда молилась за всех в таком возрасте. Я даже сейчас это помню. Даже был случай, я помню, когда у нас соседский ребёнок упал со второго этажа. Я помню, мы все прибежали к нему, он чуть не умер, спасли его. А она пошла в комнатку и молилась. Вот такой она человек был. Он уже какой-то был неземным каким-то человеком был. Я помню, всё равно я же вредная была, мы с ней не ладили вообще, не делили ничего. Ей что-то купят, я обязательно свредничаю. Она даже как-то говорит: «Мама, ну почему ты меня родила тогда, если ты её рожала?» Даже это говорила. Я помню. Помню, когда мама уехала в Москву, это вот было практически перед войной, я была у бабушки. А она была у маминой мамы тоже, у бабушки. Я у отцовской бабушки была. Когда мама взяла меня, мы хотели поехать за ней. И я вот никогда в жизни не забуду это ощущение. Мама меня взяла, и она сказала: «Мы сейчас поедем за Радочкой, ты не соскучилась?» Она говорит, а я никогда за ней не скучала, никогда. Не, потому что я даже не любила с ней вместе находиться, но в тот день я как будто что-то почувствовала. Я сказала: «Мам, я так соскучилась по ней». Вы знаете, я помню, когда я была у неё перед отъездом в Москву, вот я говорила до этого, я вообще, мама меня туда привезла, чтобы оставить меня там, а её забрать. Вообще, на самом деле, вместо моей сестры я должна была оказаться. Ну, так Богу было угодно, чтобы я сегодня была жива. А сестры моей не стало. Аибашьра ицәырнагоит абжьааԥнытәи аԥсҭазаараҿ иҵәаху ацәаныррақәа, доусы зегьы хьаак-хьаак, доусы зегьы гәалак-гәалак. Абри аӡӷаб хәыҷгьы аибашьра иаԥсахит лдунеихәаԥшышьа, уаанӡа игәалымҭацыз аҟазшьақәеи ацәаныррақәеи лызцәырнагеит. Иан Абармшьааԥҳа ҳара ҳашҟа дааит, аибашьра иазку лажәеинраала хәыҷқәа лыманы. Иана, аибашьра иалагаанӡа бара ибыҩуазма ажәеинраалақәа? Мамоу, сара ажәеинраалақәа зыҩӡомызт аибашьра иалагаанӡа. Аибашьра ианалага, аҩра салагеит. Исҩыз Арада Багателиа илызкуп сажәеинраала, уи ақыҭаны инеины дыршьит, убригьы ажәеинраала лызкны исымоуп. Сҩыза Рада Багателиа илызкуп сажәеинраала. Сҩыза Рада, Рада бзиа, быгәхьаа згоит сара, баргьы саргьы ҳаиҩызцәан, класск аҿы ҳаицтәан, бзиа ҳаибабон, ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәон, аха иахьа бысцәыӡит, алажәқәа бырфеит, иҟалап абри аҩыза аамҭа, урҭгьы рҵыхәтәа ԥҵәап, аха Рада, бысхашҭуам ахаан сара, наунагӡа сгәаҿык бынхоит блашаӡа. Единственное, до последнего, до конца, даже когда сказали, что отца нет, я же его так и не увидела, нам не показали никого, никого не хоронили нормально. Я верила, что папа жив до конца. Я помню, вот в то время, я себя помню сейчас, как я не так сильно это осознавала. А вот сейчас для меня это более сильнее боль, чем тогда. Вот с каждым годом, когда я взрослела, для меня это была сильнее боль, естественно. Иҟаӡам џьара ари адгьыл ԥшӡа, ашҭаҿы ихәмаруа, Аамҭа ықәҳа ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Абар сынтәа 17 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи. Иҟалап арҭ ашықәсқәагьы маҷзар, аибашьра ауаа ирзаанагаз агәаҟреи ахлымӡаахи ртәы инҭкааны аиҭаҳәаразы. Аибашьра иалахәыз, уи зхьысыз аҭаацәарақәа рҭоурыхцыԥхьаӡа еизганы иааицуҵар, иалҵуеит узыршанхаша, угәаҵанӡа инеиуа агыгшәыгцәа зхарԥоу аибашьра ахаҿсахьа. Ирҳәоит, ацәгьоура даҽа цәгьоурак ахылҿиаауеит ҳәа. Аха ақырҭуа жәлар абрысҟак арыцҳамшьареи ацәымӷреи аадырԥшыртә еиԥш, аԥсуаа ҳзыхҟьаз ауп иаҳзымдыруа. Иахьа ишәзеиҭаҳҳәеит аԥсуа еибашьҩы, марттәи ажәылара иалаӡыз Џьон Ӡиӡариа иҭоурых. Диит Лыхны ақыҭан аԥсуа ҭаацәараҿы, далгеит Аҟәатәи ашкол-интернат. Иара ихәыҷра здыруа иҩызцәеи иҭынхацәеи ргәалашәараҿы даанхоит дарԥыс еиҿамсны, зыламыси згәыцқьази аӡә иакәны. Инапы ианыз уск бжамҽамны ахааназ иаанижьуамызт, дацклаԥшны аҵыхәтәанӡа инаигӡон. Даныхәыҷыз инаркны иара ианакәызаалакгьы иҟазшьа аԥсарцәан, иҟазшьа ауаҩы дизааигәан, игәы блон зегьы рзынаҳа. Амнахь иаанаӡара аӡә дибаргьы, убри изакәым акы дақәшәар иҭахӡамызт. Изизымуа игәы иалан. Бзиарак изиур иҭахын. Аԥсны аибашьра ианалага Џьон ихыҵуан 31 шықәса. Аҭаацәара далалахьан, ҩыџьа ахәыҷқәа, аҷкәыни аӡӷаби драбын. Ҳәарада, Џьонгьы иҩызцәа реиԥш абџьар аашьҭыхны дцеит еибашьра, далан агәыԥ Бабаду. Иуадаҩуп иара дахьымеибашьуаз ҭыԥк алкаан аҳәара. Зегь реиҳа иуадаҩыз арратә усмҩаԥгатәқәа ихахьы игон. Џьон ифырхаҵарақәа ирыхцәажәаша рацәаҩхон, аха дызлаз агәыԥ Бабаду иалахәыз зегьы ҭахеит марттәи ажәылараҿы. Уаантәи дзыхнымҳәит иаргьы. Ауха сааҭ 1 азы ажәылара ианалагоз, акаҿынӡа дара цахьан. Иара Ашора иман, игәы бзиаӡамызт, дызиаз иара иамҳәаӡакәа дара цеит. Ашьҭахь хәыҷык имца Ашора антәа, иԥшәма ԥҳәыс агород аҿы уа уаҭахк амхны уа иҩнан, иаарзааигәан азын ҳаранӡа уа дыҟан ихәыҷқәа иманы. Нас иԥшәма ԥҳәыс длазҵааит, аӡәгьы дмааиӡеит сышьҭаланы, иааит рызегьы ааины, ушыҟаз ангәарҭа, иуамҳәаӡакәа уааҳасырԥшыр рмуӡеит, иуамҳәаӡакәа ицеит. Иара ашьаҳа дҩагылан, ихәыҷқәагьы зыцәаз, иԥҳәыс ҩажәак ллымҳа инҭшьны, иҽааибыҭаны, дрышьҭалан иҿынеихан, дцеит. Дышиашаз Аҟәанӡа хык иҽамыргакәан днеит, аибашьра иалагаанӡа дахьынхозгьы напрокат ҳәа изышьҭоу аҳабланӡа. Иҩызцәа дыздыруаз ргәы иҭынчын, избанзар, ирдыруан уи иеибашьышьа, ус баша хык дшамгозгьы агәра ргахьан. Аибашьра ҟалаанӡа дахьынхоз иҩны хәыҷы уа игылан. Уа днеит ауха, нас ауха уа есыршаԥҳа. Уа дахьнеиз, игәылацәа иқәымҵкәа инханы, аӡәык-ҩыџьак инханы иҟаз ыҟан. Агарцәа, ааи, агарцәа инханы иҟаз ыҟан. Руаӡәы иара ддәылҵуа дыҩнало дахьаҿыз дибазар акәхап, даниба, актәи аштаб аҿы иҟаз Қырҭтәыла гвардееццәа рлымҳа иҭеишьит. Рлымҳа инҭеишь, ашамҭазы иааины аҩны иакәшаны илагылан, даашьҭыхны, инаски шишьыз ишьапы хтны, аимаа ишьамҵаӡакәа, инаски шишьыз, иҵаҟатәи маҭәа зеишәыз убас дыргыланы, амашьына дақәҵаны дрыманы ицеит. Актәи аштаб аҿы убра дҭаркит. Хымш уа дҭакын. Уи аамышьҭахь Кьаласуриа, аҩадатәи Кьаласуриа, убра Қарҭтәи гвардеецк дыржон, убра дыргеит иара. Дыргеит Џьон Кьалашәырҟа, уи аҽны уаҟа еицыржуан ԥшьҩык ампыҵахалаҩ ируаа. Уахь днаргеит аԥсуа хаҵа Џьон Ӡиӡариа. Аԥсыжраҿы қырҭуак дааидгылан адҵа ииҭеит, аԥсцәа рҿаԥхьа ишьамхы ларсны аҭамзаара шьҭеиҵарц, насгьы днышьамхнышгыланы аҳалалгьы риҭарц азы. Имчқәа зегьы ааизиган, Џьон иаӷацәа даарылаԥшуа аԥсышәала даацәажәеит. Аԥсны ахақәиҭра агәы Анцәа иҟаиҵааит! Аԥсуа ахаан ихы лаимырҟәыцызт, аҭамзаарагьы ашьҭаҵара мап ацәыскуеит. Усгьы ишьра згәы иҭаз ас еиԥш ажәақәа ианарыжьуамызт, еиҳагьы ргәы ԥнажәеит аӷацәа. нас амни Аԥсны икҿоу изаҳа, абри аҷкәын иоуп абри дызшьыз ҳәа, иԥсны икҿаз иан иларҳәоит. Нас иангьы ақәҵәҟьа џьылымшьои, днеины аҳәса, хәҷы ду зегьы идгыланы дыршьаанӡа, напыла абас дҭыжәжәаны, дҭыжәжәаны, ицәа зегьы дацәкәкәны, ашьа дырганы, абас изыруан. Анаҩс Џьон ашҭахь ддәылырган, ирымаз зегьы дҭырҟьеит, хык дамгар ҳәа ишәозшәа, шәԥсык иханы ихырхуазшәа. Дкаҳаит аԥсуа еибашьҩы адәаӡаҿы, иԥсадгьыл еимызҵәахьаз рыгәҭаны. Даныршьа аамышьҭахь, нас уа ишьа мкаҭәеи егьыс зегьы, абни ишьа, ушьҭа аҳалуа зҭиуаз ыҟами, убарҭ зегьы неины, абас ишьа таны, ҳаҷкәын ишьа ауп ҳәа, абас рнапала иан, иаҳәшьцәа зегьы ашьа рнапала абас ишьҭыхны ашьа ржәон. Иара дхыршьызи, иара дганы дыхҭрыжьызи даара ихроуп, избеит сара ҵыԥх саныҟаз. Аҽы, нас, напылагашьа рымаӡамызт, аҽы ааганы ашьҭахьтәи ишьапаҿы апроволокала абас ишьапы лаҿаҳәаланы, иара ихәда илахаршәны, ишьапы иаҿаҳәаланы, абас дырҳәазаны мацара, Кьаласур ахьынҵәо, ақыҭа ахьынҵәо, ашьха шьапаҿы убра дганы, убра дҭарыжьуан. Аибашьра анеилга, нас саб иашьцәа рҽааибаркны, рҿыҩарханы ицеит. Нас ааи, дааргеит. Аԥсны аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, иҳамбар залшом аԥсуа жәлар аамҭа-аамҭала рыԥсадгьыл ахьчара шрықәшәоз. Усҟан аамҭа еснагь ицәырнагон Џьон Ӡиӡариеи иҩызцәеи реиԥш иҟаз афырхацәа. Абааш иаҩызаз ахьаҵшьеи аҽыԥхьакреи ззымдыруаз арԥарцәа ракәын ажәларгьы зықәгәыӷуаз. Даргьы гәыҩбарак аамырԥшыкәан, руалԥшьа нарыгӡон аҵыхәтәанынӡа, изызҳауа абиԥара ихьыԥшыму зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы инхаларц азы.